Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate ka Jesus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakay daydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaay pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dagay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy a misa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
nga di kanta, panang sarabo ken Jesus, nga ariti kapya. Tidir itay nga ikanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. May ka-25 Domingo ti ordinaryo a panawen. Italag tayo. Tagiti aming nga panagdaydayaw, panang bigbig, panagyaman, ti kinaimbag ni Apo Dios. Italag tayo, dagiti amin nga kasapulan tayo nga grasya. Agdawat tayo ti kaasina, iti panakapasardeng ti pandemya. Idadawatan tayo dagiti amin apimusayan. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno may karita ang makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Sika na ibaon, tapno pa imbagam, dagiti pusong agbabawi, Apo, kasyan na kami. Sika nga imay, tapno yabam, dagiti managbasol, Kristo, kasyan na kami. Sika siritugaw, iti makanawan ti Ama, tapno ibabat na kami, Apo, kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pagkawanam na kiti basbasol mi, katalaan na kamamin nga iturong, itibiyag nga agnanayon. Idaydayo tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria ti Diyos, Ama, ti kangatuan. Gloria ti Diyos, Anak, anay langitan. Gloria et Espiritu, Anak Santo. Gloria et Dios, di kanatuan. Kapya kadagiti, amin at tao, anaimbati, panagnak nakem na. Nailangitan nga Ama, daydayawen da ka, agrupap kam ken ka, agyaman kam ken ka, gapu iti dayag mo, anay langitan. Gloria iti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria iti Diyos Anak, anay langitan. Gloria iti Espiritu, Anak Santo. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Apo Jesu Cristo, mugbugto nga anak, Cordero iti Diyos, anak ti Ama, punasem ti basbasol, ti lubo, kaasya na kami. Kawatem to'y ar-araraw mi, sikaas itutuga, iti makanawan ti Diyos Ama, kaasyan na kami. Denggem to'y ar-araraw mi, Gloria iti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria iti Diyos Anak, anay langitan. Gloria iti Espiritu, Anak Santo. Gloria iti Diyos, ti kangatuan.
Hosanna, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia. Hosanna, di kangatwa. Hosanna, sikalae itinasantwa, sikalae iti kangatwa, iti timpuyo di Espiritu Santo, iti gloria Dios Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. Apo inaramid mo at ikang runaan na linteg, isu ti linteg ti ayat. Tulungan na kam kadi nga agayat ken ka ken iti padami a tao tapno magunod mi ti agdanayon a biag. Gabo ken Kristo nga anak mo ken apo mi isu a magipagbiag ken magipagari ken ka ken iti Espiritu Santo Dios nga agdanayon awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti kinasirib. Kuna dagiti nadangkes at tao, laped tayo dagiti nalinteg at tao, iti panangitungpal tayo kadagiti panggep tayo. Isu, amang kita tayo iti napintas agundaway, amang apo sa lakniban mak. Siragsakak to amang ipaay iti idaton ko kengka. Agyaman akto kengka o apo tanaimbag ka. Ti may basa na adaw ti surat ni San Santiago. Ti sa dinuman ayan ti apas ken panagbibinunggoy. Masarakan met ti panagtutunos ken amin akita ti kinadakes. Ngem umuna-unay, nasinaw ken awan mulit na ti kinasirib nga gapo iti ngato. Natal na naalumamay ken makinagayem. Manakipagrik na ket agbunga itinasayaat nga aramid. Di mangidumduma ken di agin kukuna. Kinaimbag met ti apiten dagiti mamagkakapya kadagiti bukel nga itukit da itinagan ti kapya. Anya ti pagtaudan dagiti managaapa ken panagriririyo. Aggapuda kadagiti dakes at arigagay akanayon nga bibinusur iti unegyu. Kalikaguman yu ti maddaan kadagiti pambanag ngem diyo matagikwa ida ket sidadaan kayo a pumatay. Naago kayo ngem awan magunod yu. Isugap po na ang makikabil kayo. Diyo maala ti kayat yu gaputa di kay met agdawat iti Diyos. Ket no agdawat kayo awan maawat yu. Ngamin, dakes si panggep yu. Dagiti laeng agpaay, iti pagragsakan yu, ti dawaten yu. Ti sa... Diapon na kumay, ti bibigo, kinati puso, kinatno, papanok, na waragawag, di ba? Hallelujah. Idiritay ti gloria na, datay amin aparswa. Langit dagain dagkanta, Hallelujah. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw tinasantuan ng Ebanghelyo
kas insurat ni San Marcos. Gloria tumaypay ken kawa. Adalan na iti dayta a lugar, ket limasat da ijay Galilea. Kayat ni Jesus asaan amaamuan dagiti tattao, diyan na, agsipod tamadamang isursuro na daytoy kadagiti adalan na. Dandanin mayawat anak ti tao, kadagiti tattao amang papatay to ken kuana. Nupay kasta, agungar to iti may katlo nga aldaw. Saan anaawatan dagiti adalan na daytoy asinauna, ngem nagamakdang agsaludsud ken kuana. Dimtengen ni Jay Capernaum, ket idi addadan iti balay, sinaludsud ni Jesus kadakwada. Anya ti pagsusupyang yo iti dalan, ngem saan da ang nagtatagari, tapudnumet ang nagsusupyatan da, no siya sino kadakwada ti karunaan. Nagtugaw na, sana kinuna kadakwada. Ti agtarigagay nga isu ti umuna, masapul nga agpaudi, ket agserbi iti amin. Nangala iti maysa nga ubing, ket pinagder na iti sangwanan da. Kalpasan na, sinaklot na sana kinuna, ti umawat iti maysa kadagiti kakastoy nga ubing gapu kanyak, siyak ti awaten na. Ket ti umawat kanyak, saan laeng asyak ti awaten na, no di pay ket tinangibaon kanyak. Ti Ebanghelyo ti Apo. Datayo atat tao, kayatan tayo ti umununa. Ya? Sinukot din ti saan nga mangayat, nga ti ili a Santa Cruz ket the best town in the province of Ilocos Sur, diyo kayat. Tapos ket best mayor tayo ti Santa Cruz, best parish priest ni Apo Flor,